Ymweld â Brengoran, Iorwerth Arms. Mae yno system unffordd mewn gweithrediad. Defnyddiwch y drws hwn fel mynedfa yn unig. Mae arwydd wedi wasod ar y ffenast yn eich atgoffa i wisgo masg. Defnyddiwch y di-heintydd dwylo ger y fynedfa os gwelwch yn dda. Pan fyddwch yn cyrraedd, cofrestrwch trwy'r system profi ac olrain. Mae sticeri melyn wedi wasod ar y llawr a waliau yn atgoffa chi gadw pellter o 2 fetr oddi wrth eraill. Mae sgrin glir wedi wasod ar y tyl i amddiffyn y staff a chwsmeriaid. Mae arwyddion wedi wasod o amgylch y tafarn yn atgoffa cwsmeriaid o'r rheola mewn gweithrediad. I adael, dilynwch y system unffordd a gadewch trwy'r drws cefn.